Da·aloni ong·atenggipa Baljakia Proto Norokni conference-na salgioni mikka jimbe·e patianina mitelan baksa kusi ong·a. Rimchaksa ripengrang, mikka jimbe·e wae ka·sinbegipa salni bakona manderang mitamrangde sal ding·ako namnika, mitamrang mikka waako namnika. Sal ding·ani namgniara nok rikna, buring on·na, kam ka·na bilongen nama. Indiba mikka waani namgni bang·bata. Ka·sin jimjim daka aro chirang dal·jokode, mikkarang waani a·sel chi dal·jokode, na·tok man·e check-rangko de·emna na·tokrangko man·a, na·tam brena man·ja aro na·tokrangkoba brena nangja. Uni gimin mikka waanian bang·bate namgnide ong·bataigen. Uni gimin na·simang mijal attamni mikka waenga aro ka·ma jolsibak chi dal·enna na·tokrang man·engjok, check de·engjok, na·tokrang, na·tamrangko brena nangjawaha da·ode. Uni gimin hai an·ching dikdiksa check de·emna na·tok man·gipani chonbegipa video clip-koba niatna. Uan Nokdanggiaoni Garobadaona kingking uni sepang jolo donggipa ganol rikamrang donggiparang bang·en na·tokrangko man·enga. Hai indakora an·ching niatna. Ini bucket-de gapnade, alu tiude gapjode, alu tiude gapang. Nikbahamo ripengrang, mikka waani namgnide bang·bata. Maina na·tokrangkoba man·a, chi dal·jokode check de·emna, aro manderangba dongtoa, bilongen ka·sina, indiba kam ka·nasa on·se neng·aia. Mo, ripengrang. De, je jerangan mikka waako namnikachim, uamang comment ka·bo, aro jerangan sal ding·ako namnikachim, uamangba comment ka·bo. De, da·alde iarangkosan aganataia. Pilaknan, bye bye.